Ministériu Saúde komprometidu atu fornese prestasaun servisu saúde di'ak ba ema hotu. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hato'o ida-ne'e iha nia diskursu ba serimónia kolaborasaun inisiativa kona-ba ofisiál nasionál Sentru Saúde sira iha munisípiu ne'e, iha Salaun Novu Turizmu Dili, sesta-feira, loron 31 fulan Marsu, tinan 2023. Ida-ne'e marka tan pasu importante ida iha kooperasaun entre Ministériu da Saúde ho Organizasaun Mundiál da Saúde iha setór saúde, hanesan dinámika no kontinuasaun kooperasaun ne'ebé mak buras di'ak liután entre parseiru rua ne'e. Hanesan Ministériu da Saúde hakarak tebetebes hateten katak Ministériu da Saúde komprometidu atu fornese prestasaun servisu saúde ba ema hotu. Pakote servisu esensiál kuidadus saúde primáriu hanesan mós instrumentu fundamentál atu atinje kobertura saúde ne'ebé universál. Hakarak hato'o ita-nia disponibilidade iha área rekursus umanus ne'ebé maka adekuadu, iha númeru no kategoria profisionál ne'ebé sufisiente. Hodi oferese servisu ba populasaun hotu, espesialmente iha área remotas, ho maneira étiku, profisionál no seguru. Governante ne'e mós informa, Ministériu Saúde nafatin kontinua foka prioridade sira hodi esforsu no dezenvolvimentu saúde. No tinan 5 mai foka liu ba prestasaun servisu. Ministériu da Saúde kontinua tau énfaze ka foka iha prioridade sira hodi esforsu no dezenvolve saúde. Iha, ita espera katak iha tinan 5 mai, mete ita iha tinan rua ho balu ne'ebé mak ita deal liu, ita foka liu ita-nia asuntu sira ho pandemia ida-ne'e. Maibé ita espera katak ho tinan 5 mai, ita sei bele foka liu ita-nia atividade sira iha prestasaun de servisu, ne'ebé la perturba ho pandemia ne'ebé mak ita iha, ne'ebé mak ita hasoru hanesan tinan ida ho balun liubá. Ha'u hanoin ho prezensa Public Health Field Officers, ne'e inisiativa ne'ebé mak Organizasaun Mundiál da Saúde hahú ona, ne'ebé ha'u mós hakarak atu hato'o iha ne'e katak Ministériu da Saúde, ita, tuir loloos ita iha mós delegasia iha munisípiu sira ne'ebé mak ita Partisipa iha serimónia ne'e, reprezentante OMS, Diretora Jerál Prestasaun Saúde, Diretór Nasionál Saúde Públiku iha Ministériu Saúde, no Diretór Servisu Saúde Munisípiu sira. Reportajen Ana Rosária Jacinto Caio, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.